ta hopi contento, nos a haya hopi acogida di e pueblo di Aruba, nos ta gradici sigur e pueblo di Aruba pa a bin cerca nos y ta ta presente na nos evento di Ban Bek Kaya. Na aprovecha y nos ta cla p'e next one tambe. Yes, e tabata hopi gezellig, honestly. Nos a bende basta tambe, nos a get hopi di e turismo, tambe di nos localnan bin bishita nos bunita cafe. Y nos ta, wow, hopi excited pa e siguiente. Y eigenlijk tambe nos a fusion cu cookout. So it's gonna be something very nice pa tur hende. So ta spera bosonan por tei. Feedback ta ta sumamente bon. Nos ta tin hende pará den rij pa schrijf in. E anochi ei nos ta ta tin, mi ta kere, kasi un cuarenta y pico hende ka schrijf in e anochi ei so. Nos a surpasá den un siman nos a surpasá mas di shen hende. Dus e tabata algo spektakular, sí. Awel, e ban kaya bek, no ta e mal idea, e ta bon idea. So bo ta trese hopi hende den kaya, bo ta wak e ambiente, pero mi a wak, mi a ripará e promé ban kaya bek ta ta hopi eksitoso. Hende ta bin mas tantu pa hopi pa e ambiente, pa e banda por ta toka, koi kome, asina. Pero mi no ta e mal idea, e ta un hopi bon idea. Awor nos ta warda pa e next ban kaya bek. Mi ta spera ku e ta kai manera un temporada di Halloween asina ku bo por spera hopi mas hende. It was very positive, it was nice to see many locals coming back to the street and shopping and enjoying the whole atmosphere of Ban Bakai event. They were very happy to see like all of all of the promotions that we have, nice products and yeah basically what all the stores have to offer I guess. El a bai el a bai bon na prome dor ku ta prome bia den Wilhelminastraat hopi hende no tabata sa. E ora nos a disidí di bai ku e produktonan ku nos tabata bende, e bòksnan. Nos a bai ku nan den kaya, nos a kuminsá bisa nan unda e lugá ta i hopi hende a kuminsá bini. Dus pa next time nos sa, nos sa ku pero el a bai hopi, el a bai bon. Poko poko hende a kuminsá wak unda e lugánan ta, manera bisa den Wilhelminastraat, dor ku ta promé biaha. Ku matende ta Halloween, dus nos ta bin ku specialnan, nos ta bai bin ku un boo box, dus special pa Halloween.